Servis jam tangan lagi teman-teman. Kali ini saya akan servis jam tangan dengan merek Swiss Army ya. Ini jamnya sudah mati, kemungkinan baterainya habis atau nggak tahu nanti ya. Kita buka dulu. Untuk membuka tutupnya, kita lepas dulu pennya ini ya. Kita buka talinya terlebih dahulu agar mudah untuk membuka penutupnya ini. Untuk membuka penutupnya cukup dicongkel saja. Dicongkel menggunakan obeng, lalu kita buka. Nah, ini dia mesinnya ya, mesin kaleng teman-teman. Dibuka dulu baterainya, nanti kita cek ya baterainya apakah masih hidup atau sudah mati. Dengan alat tester baterai teman-teman seperti ini. Nah, ini dia sudah mati baterainya, ini tidak nyala ya, sudah habis. Dan ini sudah saya sediakan langsung baterainya dengan seri 626 untuk menggantinya ya. Kita cek dulu baterainya ya, baterai yang baru juga perlu dicek lagi ya. Apakah nyalanya bagus atau tidak bagus ya. Nah, ini dia teman-teman. Kalau baterai jam yang bagus ini nyala seperti ini. Nyalanya terang ya, karena ini baterai masih baru. Langsung dipasang saja ya teman-teman. Kita coba pasang pada mesinnya dengan posisi yang benar ya, seperti baterai sebelumnya. Lalu pasang ringnya dan kita lihat masih hidup teman-teman. Ini masih hidup, berarti ini hanya baterainya saja. Jadi tidak perlu diservis ya. Tidak perlu dibongkar mesinnya karena ini hanya ganti baterai saja. Ditutup lagi seperti semula teman-teman ya, dengan posisi yang benar ya. Cukup ditekan saja ini cara menutupnya dan kembalikan lagi pennya seperti sedia kala. Untuk pemasangan pennya ya cukup ditekan saja seperti ini, lalu kita akhurkan jamnya. Untuk mengakhurkannya ini ditarik saja seperti ini teman-teman. Ini agak susah ya untuk menariknya, ini harus dicongkel sedikit. Nah, setelah pemutarnya ini sudah tertarik, lalu kita akhurkan ya, kita putar. Kita samakan dengan jam yang sudah ada ya. Sekarang jam setengah 1 ya, jam 12.30. Lalu tekan lagi setelah diakhurkan pemutarnya, ditekan lagi. Selesai teman-teman. Oke, demikian servis jam tangan kali ini ya. Semoga tontonan ini dapat menambah pengetahuan teman-teman dimanapun berada. Terima kasih dan salam sehat selalu.